Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di Rumah Sakit Islam Sultan Agung, Banjarbaru. Penyakit infeksi merupakan salah satu masalah kesehatan di dunia, termasuk di negara berkembang, seperti di Indonesia. Dalam kehidupan sehari-hari, tanpa disadari, refleks batuk dan bersin sering terjadi. Hal ini sangatlah normal. Tetapi efeknya menjadi tidak normal apabila kita tidak menyadari atau mengetahui akibat yang ditimbulkan dari batuk serta bersin tersebut. Langkah pertama, tutup hidung dan mulut Anda dengan tisu atau sapu tangan jika batuk. Langkah kedua, tutup mulut dengan lengan bagian dalam saat batuk dan bersin. Langkah ketiga, buang tisu yang sudah digunakan ke dalam tempat sampah. Langkah keempat, cuci tangan dengan air mengalir dan sabun atau menggunakan hand rub. Langkah kelima, gunakan masker. Patuhilah etiket batuk dan bersin ini untuk mencegah penularan kuman yang dapat memicu penyakit infeksi bagi Anda dan orang di sekitar Anda. Demikian yang dapat saya sampaikan. Terima kasih atas perhatiannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.